Sekarang na kau terima di mana kah? Ya, kan tu. Jadi, punan dayung, dayung ni balong. Sebab peukara kamoe 14 boh wilayah uroe nyan, kamoe lakée, ya, bak Mualem, peugah haba, meuteun-teun. Tapi lôn tanyong bak Meuntroe, hai Meuntroe, pat toh cit lam neupeugah merdeka? Nyan tameudoa bak Allah, neupeugah hai lôn meulayeue buet, ka lôn lakée doa bak Allah. Lam merdeka ho rauh. Hana geuseuôt dan fraksi Merah Meurin ngon Panglima Azis Abang Gelo. Hana geuseuôt Meuntroe geubri saleuem, beutôi rapat. Sampai teumasok Panglima Pidie beungéh gelo, kana lôn teumanyong. Kamoe meuharab, meuharab bak aneuk nanggroe, beutimang keudroe Aceh pusaka. Geubri saleuem, geulaju bak peukara droe geuh dan ulée peue kheun pemerintah Aceh, toto. Nyan geupeutrang droe. Dan hana untuk meuteumé musyawarah selain meutuléh daripada bak surat undangan. Kan na wartawan droe teuh. Na wartawan droe teuh. Ada kata, "Oh, kamu beurah ju." Wartawan geuh. Bak dangan tu hai daripada tadi. Hai daripada tadi dengan, tapi kan hana jawab, tapi aman nanggroe hana jawab. Sekarang hana kau terima, di hana kah? Ya, kan tu. Jadi, punan dayung, dayung ni balong. Sebab peukara kamoe 14 boh wilayah uroe nyan, kamoe lakée, ya, bak Mualem, peugah haba, meuteun-teun. Tapi lôn tanyong bak Meuntroe, hai Meuntroe, pat toh cit lam neupeugah merdeka? Nyan tameudoa bak Allah, neupeugah hai lôn meulayeue buet, ka lôn lakée doa bak Allah. Lam merdeka ho rauh. Hana geuseuôt dan fraksi Merah Meurin ngon Panglima Azis Abang Gelo. Hana geuseuôt Meuntroe geubri saleuem, beutôi rapat. Sampai teumasok Panglima Pidie beungéh gelo, kana lôn teumanyong. Oh, Ayub. Hai peue keu teumanyong nyang peugah bangai kah? Geuseuôt lôn, mai lôn kan dia tengah beujeuet. Lakée trom jih keu Meuntroe. Kana lôn mupat keu Meuntroe beudôh. Lôn beudôh lôn, lôn bah peujangan putôh, bak alue hana peucok. Lôn beudôh lôn teubiet. Karena langkée lôn uroe nyan, nyang jak klik bak keudè keunan, dan lôn dua goe geuresmi keu Panglima, Panglima Muda. Lôn teubiet lôn, lôn cok sampé lôn pulang bak Panglima Muda. Lôn ka kutreun, lam peuék jameun awak droe keuh. Cuma resmi ka keuneuk, lôn pulang bak rakan. Lôn ban teungoh ka ipecat Balingga, karena lôn meuteumé lôn meukeurang. Teuma hana habéh tuléh nyan. Maksud lôn ancaman tembak. Leupah lôn ka ba ju beudé-beudé. Leupah rasa beudé nyan, leupah tuboh lôn, lôn peugah, bak teukeubong Allah, ka lagée rasa boh anggô. Leupah nyoe, 14 nyoe lagée rasa. Teuma lakée tembak lom, keu gaki lakée tembak. Deungon di kamoe wilayah daya, watée nyan, keuban cara, ureuëng nyan beugeusrot. Meupeudeuh rapat ngon Mualem. Geutanyong ilôn bak Mualem, lagée nyan cit hana jawaban. Jadi Mualem seukian thon ka peujangan tanyoe, jinoe aci neuseuôt Mualem peue merdeka peue hana. Nyoe merdeka, neupeugah merdeka. Nyoe hana, peugah hana. Nyoe hana merdeka Mualem, tulông ék droe gubernur, lôn dukung. Keu kamoe hana payah ngieng lapangan. Asai ka sép, Iran ngon aneuk ngon peurumoh ka jeuet. Tapi lam jaweueb meunyoe Mualem, peue merdeka peue hana lé. Teuma na teukrek Mualem. Watée meunan, teuma nyoe hana tadukung tutoe, meuntroe hana geuwoe lé Aceh dan gobnyan keucewa. Leubeh lôn peukara meuntroe, lôn jeuet meuntroe. Nyan pih hana teuh Mualem. Lam jawaban merdeka hana, putôh. Tapi lôn peugah ilôn, na maté lôn watèe konflik Mualem, biet-biet kon syahid lôn, tahun kupeugah. Nyan buet-buet. Jadi, brat dapat nyan. Nyang keu inan sagai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon hasil daripada musyawarah nyan ban nyang meukeusud jih. Ya. Oke, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukadimah lôn numpang bak leubeh awai. Jadi, lôn peutrang bacut mungkin mandum jamaah nyang hadir inoe. Perjalanan-perjalanan mungkin ka lheueh tanyoe lalui mandum. Dari phon rapat hingga tron abang, meulakée teumpuh lom watée jalan duek lom untuk tamupakat ngon Mualem sibagoe peumimpin dari Panglima KPA. Ka lheueh meuduek bak Hotel Oasis sekitar nyan, mandum kamoe panglima hadir malam nyan untuk meulakée lom duek kiban cara tamita solusi nyang gét. Jadi, sampoe-sampoe kamoe man 14 boh panglima wilayah, 16 boh PA, meupeugét surat pernyataan meutanda jaroe pernyataan sikap nyang bahwa meutuléh inoe menolak penetapan Doktor Jeuni dan Muzakir Manaf keu calon pemerintah Aceh. Meminta kepada DPA Partai Aceh dan KPA Pusat untuk meninjau ulang lom keputusan nyang ka lheueh geupeuteubiet. Nyang keulhée meminta kepada pimpinan untuk melaksanakan musyawarah. Kamoe meulakée musyawarah sesuai dengan undang-undang dan hukum ADRT partai. Tapi nyoe han geutem. Meujok pernyataan nyoe malam nyoe, malam nyan bak Mualem, geumé pernyataan nyoe u Malaya. Geuneuk meurumpok meuntroe Malaya, geuneuk jok pernyataan mandum panglima dan PA nyang na lam wilayah, mé keudeh Malaya. Keubeutulan malam nyan hana péng sampoe geulakée péng. Na lôn jok péng untuk geubeurangkat keudeh. Di likot nibak nyan, geupeusampoe bak lôn, meuwakili dari mandum panglima dan PA wilayah, geuyue jak lôn salah sidroe meuwakili ureuëng nyoe keudeh Malaya. Siuroe lheueh Mualem dideh, di likot nyan lôn beurangkat lôn. Sampoe ideh reuncana jadwal meurumpok rapat geupeugét di Malaya ngon meuntroe. Sampoe di ureuëng nyoe di Mualem di Malaya, singoh jih geujak 10 droe ureuëng daripada partai ureuëng nyoe. Nyang jak Doktor Jeuni, Muzakir Hamid, Zakaria, apa, Yahya Mu'ad, Abu Radak, ngon inong lhée droe nyan, Sarjani Bidi, na dua droe teuk mungkin dari gurée luwa, dari Libya, han dusoe lé ureuëng jaga teumpat. Jadi, ban troh uroe nyan keudeh ureuëng nyan geubeurangkat inoe poh 5.30 seupôt, peusawat pih rak rot uroe nyan. Sampoe treun peusawat sekitar poh 11 di Johor. Jadi, singoh jih reuncana keuneuk peugah rapat singoh, meuntroe geutamong dari Pineng u Malaya, teunyata meuntroe beungoh sakét. Sakét meuntroe, poh 3 meuntroe geuteubiet dari rumoh sakét. Ureuëng nyoe geuyue peugah rapat laju duek di Batée Nam Gombak. Lôn han geubi jak. Lôn han geubi deungoe. Teutapi lheueh hase rapat nyan na peunutôh-peunutôh nyang lôn teumé dari ureuëng nyang ikot rapat nyan. Na ureuëng droe teuh saja inan. Sampoe na meureukam mandum nyan. Reukaman nyan na bak salah sidroe ureuëng. Jadi nyang geupeugah uroe nyan dalam rapat nyan bahwa ureuëng nyan akan geuék bahwa Irwandi hana geupeugét MoU, hana geupeugét nyoe, hana geupeugét jih. Nyan nyang geupeugah. Geugantoe akan geugantoe mandum PA dan akan geugantoe mandum panglima. Nyan lah bapak nyan. Jadi na hai-hai laén nyang mungken nyang geuneuk kiban cara Irwandi nyoe bèk. Geupeuhambat independen dan geupeugah gobnyan ka meuhasé geupeugét PP Sabang dan Free visa entry travel nyan. Nyang geupeugah bak ureuëng-ureuëng Himalaya di mandum. Bahkan hai-hai laén lom le nyang geupeugah, pokoknya untuk nyan peue panglima-panglima mandum aneuk miet. Macam-macam nyang geupeugah. Tapi lôn keu lôn geuh mandum bina panglima mandum kheun. Jadi alèh nyan meumalam seupôt ureuëng nyan lewat Gombak, geuh lé meuntroe keudeh u Peneng. Geumé lé Mualem fotokopi dan surat nyan geumé keudeh. Sampoe keudeh geuduek lom ngon Mualem dum meuntroe 10 ureuëng nyan ka beurangkat keudeh. Sampoe trok keudeh geupeuleumah até nyan meuntroe teuh hana geuakui nyan. Han geutem. Meuntroe teutap lam peundirian that bahwa dokto geubri keu nyan. Waki daripada Mualem. Na geupeugah solusi lom lagèe abang peugah nyoe. Apabila uroe nyoe hana peugah lé meurdehka, uroe nyoe neuék droeneuh Mualem keu gubernur. Nyan pih na geupeusampoe keu meuntroe. Uroe nyoe lôn ék keu gubernur, waki Dokto Joni. Meuntroe pih hana seutuju. Jadi, tanyoe teutap ka peundirian nyang bahwa ureuëng nyan ka geucok sikap, dokto ngon Mualem tuduek. Alèh nyan, lheueh rapat nyan, malam nyan laju Mualem geubeurangkat u Jakarta, tinggai lé Malaya. Nyan hana komunikasi lé ngon lôn. Seuteulah trok u Jakarta nyan, geutelepon lé Malaya, Merin neujak u Medan, neupreh lôn Medan. Seusampoe saat nyan, lôn preh nyan Medan, lôn duek dua lam kama. Meunan troh gobnyan, lôn tanyong pakiban keuputusan final. Geupeugah gobnyan, keuputusan final daripada meuntroe nakeuh teutap dokto sibagai gubernur, waki teutap gobnyan. Nyan ka final Mualem ka. Neujak woe keudeh neupeugah bak panglima. Lôn woe, geutanyong lôn. Teuma ya Merin, droen ka lagèe adoe ku. Memang lôn toe that ngon gobnyan. Toe lôn daripada leubeh toe-toe that lôn. Lôn pun mungkin laén-laén habéh sampoe lôn. Geupeusampoe teuma droen ho neudong lam peukara nyan Merin. Droen teutap peumimpin lôn nyoe lam peukara gubernur nyoe lôn hana piléh droen. Droen peureulèe lôn, neutelepon lôn, lôn peureulèe keu droen, pih lôn telepon droen. Tapi lam peukara nyoe, nyoe pana peutunyok ulama Mualem, nyoe uroe nyoe ulama pih neudeungoe ureuëng kiban meuseutôt ureuëng droen. Ubena peujuangan ka abéh syahid ureuëng dum, ka abéh maté aneuk yatim saboh nyan, tapi nyoe nyang neupeugah. Nyoe PA hana neudeungoe, nyan droen hana meunang, kumeulakèe sibèe meunang. Leupah itu neububuet seulama nyoe. Lôn kupeuturot meuntroe kali nyoe. Bèk kupeukeucewa meuntroe kali nyoe. Berarti gobnyan bèk kupeukeucewa meuntroe sagai. Nyang ureuëng maté dum jih hana peukeucewa. Jadi, nyoe kheueh peurjalanan-peurjalanan nyang kamoe lakukan mandum. Mulai dari awai, lalu rapat nyan meusaho, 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 meusaho. Lahé saboh peunyata uroe nyoe, sampoe uroe nyoe, insya Allah, apabila Allah ngon doa aneuk yatim mandum ka trok meupeujak, mungkin insya Allah akan ukeue akan meupeujak deungon nan izin doa-doa restu daripada ureuëng-ureuëng chik kamoe inoe. Jadi nyoe ka abéh lôn peugah mandum tu kisah peurjalanan, nampak uroe nyoe hana lé komunikasi ngon lôn. Jadi nyan mandum haba nyang ka lheueh meupeujak lé kamoe mandum-mandum rakan, syedara-syedara dua dun lôn nyang meutuwah keunoe, nyan pat mandum nyang ka lheueh meupeugah peurjalanan kamoe. Uroe keu uroe, malam keu malam, sampoe nyoe kheueh nyang teutabé-tabé meupeugah Banda Aceh. Ka uroe nyoe meujak bak gurèe kamoe keunoe, meulakèe peututoh lam peukara nyoe. Maka kamoe akan meulanjut laju peujuangan nyoe. Kiban meututoh bak gurèe kamoe, bak ulama mandum nyang meupeujak. Karena saboh meuneumat kamoe, kamoe akan meupeujak mandum nyoe. Terima kasih. Na mantong ulôn tuan, leubeh dan kurang lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.